guys, selamat pagi kepada rekan-rekan peminat tanaman cili. Oke, hari ini saya mau bagi beberapa tips lah untuk pengawalan ataupun cara pengawalan serangga perusak supaya tidak berjangkit tanpa menggunakan racun serangga perusak lah. Oke, apa yang kita lihat di sini adalah cili pandan. Oke, cili pandan ini sudah diserang hama perusak, yaitu Patek antraktosa. Itu dimana dia punya buah dia jadi begini, diserang Patek ya. Oke, tips yang pertama, kalau kita tidak mau menggunakan racun ataupun bahan kimia untuk mengobati penyakit ini, terpaksa kita kena kerja keras. Yaitu satu tips dia, kita kena paksa bukalah satu-satu. Kalau boleh kita kumpul dalam satu bekas ataupun dalam baldi, kita petik semua paksa kita kena petik semualah, mana-mana buah yang rusak kita buka supaya dia tidak berjangkit kepada buah yang lain. Memang susah kalau kena serangan Patek antraktosa ini, memang susah untuk disembuhkan, tapi kita usahakan supaya dia tidak berjangkit dengan buah-buah yang lain. Memang semua buah cili pandan sini sudah diserang hama perusak. Tengok. Oke, itu adalah tips yang pertama. Paksa kita kena buka satu-satu buah, satu persatu lah. Setiap pokok memang banyak yang rusak ini. Jadi paksa kita kena buat kerja lebih sedikit lah. Paksa kita kena buka semua. Oke, apabila kita sudah petik semua buah nih yang rusak nih, lepas itu kita kumpul satu tempat. Kalau boleh kita terus bakar. Kita terus bakar supaya hama-hama yang masih ada dalam lada ini terus mati lah. Oke. Oke, kita boleh lihat banyak sangat yang sudah rusak disebabkan oleh hama Patek antraktosa, yaitu kulat. Diserang oleh kulat saat buka satu-satu lah buah dia. Memang sekarang tiada penuaian hasil. Sekarang penuaian itu penuaian cili yang sudah rusak saja. Penuaian hasil untuk dijual memang tiada. Dalam 300 lebih pokok semua diserang. Baik, itu adalah tips yang pertama. Dimana kita petik satu persatu buah yang sudah rusak ini, kemudian kumpul satu tempat, lepas itu kita bakar. Jadi mungkin sampai petang loh nih mau petik buah-buah yang sudah rusak hari ini. Sebab hari ini saya ada masa. Yang kedua, terpaksa kita buat cantasan pada pokok ataupun ranting pada cili. Oke, apa yang kamu lihat di sini beginilah. Paksa kita buat cantasan seperti ini. Ini sudah teruk nih. Termasuk dia punya daun ranting semua pun sudah teruk. Kita lihat yang ini. Mula-mula hari itu dia ada daun, jadi sekarang semua dia tiada daun sudah, sebab semua dia serang, ranting pokok pun dia serang. Ini pun tanda-tanda juga nih, tidak terang. Oke, yang ini, yang hitam tuh, itu tanda-tanda sudah diserang. Jadi apabila kita sudah buat pemangkasan seperti ini,
kita terpaksa menunggu ada lama sedikit lah. Kita tunggu tunas baru dia tumbuh. Lepas itu mungkin dalam 2 bulan begitu, ataupun 1 bulan lebih lah, 1 bulan lebih baru dia akan berbuah. Oke, ini dalam masa 1 minggu, 1 minggu lah, mungkin pada hari Minggu lepas saya buat centasan pada pokok ini. Jadi sekarang tunas baru sudah tumbuh lah. Oke. Oke, ini pun sama juga, terpaksa saya buat begini. Kalau tidak, semua dahan ranting pokok cili ini dia akan menjadi kering disebabkan oleh serangan hama patek ataupun serangan kulat. Oke. Ini adalah pokok cili bara. Jadi di mana-mana tempat ataupun apa-apapun tanaman cili yang berdekatan dengan tanaman yang sudah diserang oleh hama patik Anthracosa ini, apabila dia sudah menyerang, dia akan serang semua. Sebab memang saya terlambat untuk membuat rawatan, racun kimia lah bagi menghapuskan hama patik nih, hari itu hama kulat, supaya tidak merebak. Jadi apabila saya terlambat untuk mengobati lada ini, terpaksa beginilah kejadian dia. Sebenarnya saya sudah obat dengan racun kimia, tapi macam tidak berkesan. Jadi ada 2 cara yang saya boleh buat sekarang, dimana terpaksa saya buat kerja lebih lah. Satu, terpaksa cabut sama buah-buah yang sudah rusak, satu persatu, kemudian kumpul dan bakar. Dan yang kedua, terpaksa saya buat cantasan pada pokok ataupun ranting. Terpaksa tunggu tunas yang baru, lepas itu tunggu dia berbuah lah. Oke, untuk rekan-rekan peminat-peminat tanaman cili, pesan saya, kalau ada 1-2 pokok yang kamu nampak buah dia seperti ini, sekiranya kamu punya cili sudah berbuah, jangan kamu tunggu lama. Lebih baik terus pergi kedai peladang, kemudian berjumpa dengan pegawai di sana, minta nasihat apa racun serangga perusak yang paling sesuai untuk membunuh ataupun membunuh hama perusak yang merusakkan cili. Seperti inilah. Jadi apabila kamu sudah dapat tuh dia punya racun kimia tuh, kamu terus pergi sembur supaya dia tidak cepat merebak ataupun dapat dilumpuhkan pada sepohon lada lah, supaya dia tidak merebak kepada semua pokok lada. Kalau dia sudah merebak kepada semua pokok lada, memang tidak harapan, memang dia akan menyerang habis. Selagi masih ada buah, dia akan menyerang. Jadi hari ini paksa saya kerja keras lah, paksa saya buka semua, kumpul, bakar. Oke, itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Terima kasih karena sudah menonton. Oke, terima kasih guys.